petit test de la Street Triple S A2. Bon, je suis avec quelqu'un derrière, donc je vais pas... C'est sa première fois en moto en plus. Mais il tenait à venir, donc je vais pas y aller comme un fanjo non plus. Mais c'est juste pour donner un petit aperçu, quoi. Bon, les freins, nickel. Un plaisir. C'est bon cette moto, je l'aime trop. Ça fait un peu plus d'un an que je l'ai et je me régale toujours autant. Mais bon, comme je vous l'ai dit, je vais pas rouler comme d'habitude parce que j'ai pas envie de trop prendre de risques non plus. En plus, il y a du monde aujourd'hui. Mais c'est un régal hein, pour une bridée. Après, c'est vrai qu'à deux, en montée, elle galère. Et bah c'est juste pour lui donner un petit aperçu. Et puis ça fait plaisir aussi. La voiture. Ah, j'ai oublié de désactiver les aides. Ah, qu'est-ce que j'aime pas les aides. Très bonne moto, je suis trop content de cette moto. Même après un an et demi, je me régale toujours après. J'ai hâte de la débrider. Bientôt les gars. Wouhou! Quel régal. Ouh les copains. Amusez-vous les copains. C'est fou ma conduite comme elle est différente quand j'ai quelqu'un derrière moi. Normalement je garde toujours mes filets et tout, là j'arrive pas. C'est incroyable. Mais bon c'est de la patate. Pensez à mon collègue qui est tombé ici. Il se ramasse. Big up à toi mon petit. Putain, je suis trop content les gars. Wow. Salut. Merci monsieur. Attention le scooter. Je galère à conduire à deux, c'est horrible. Bon après Pusher, et pour une première fois ça va, il se tient bien. Mais c'est vrai que j'ai pas l'habitude. Les amis, c'était somptueux, c'était magnifiquement bien. J'ai croisé un petit groupe de potes au passage, mais avec les voitures. Mais bon, il y avait vraiment trop de voitures, mais bon, après eux aussi ils veulent prendre juste plaisir, donc je les comprends d'un autre côté. Mais
voiture là-dedans, c'est compliqué, surtout qu'il y a beaucoup de motards. Et je suis derrière, et alors déjà que... Bon bref, on n'est pas là pour parler de ça. C'était magnifique. Un régal. Mon collègue aussi derrière, il s'est régalé. Bon, prochaine fois que j'irai un peu plus vite, quand il apprendra à bien se positionner de ça. Mais on n'est pas là pour ça aussi. Mais cette moto, elle est somptueuse, magnifique. Que je l'aime. Que c'est bon. C'est un plaisir. Par contre, la fourche avant, quelle catastrophe. Oh, c'est horrible. J'ai rien à lui dire sur tout, hein. Mais alors sur les fourches, mais bon, pour un permis à deux, c'est magnifique comme moto. Je trouve même pas les mots tellement que c'est bien. Franchement, c'est... Et elle me fait toujours autant frissonner, même au bout d'un an et demi. C'est magique. C'est maniable, légère. Le freinage, on peut piler au dernier moment. Waouh! Quelle moto! Les gars, je vous la conseille à 1000%. Ceux qui veulent découvrir ce bijou, allez en concessionnaire l'essayer, vous n'allez pas être déçus. C'est magnifique, magnifique. Après, les rétros, il y en a qui n'aiment pas trop comme ça. Il y en a qui préfèrent ceux d'origine, mais bon, je préfère ceux-là perso. Après, c'est un choix, hein. Mais bon, sur ce modèle, il y a tous les protections Carter et compagnie, les leviers, enfin les rétros du coup. J'ai un pot SC Project qui fait un son, mais je vais encore dire le mot, mais c'est somptueux. On dirait que je suis en train de manger un yaourt, je te jure. C'est somptueux, ce doux lait à la crème qui coule au-dessous de mes papilles. En plus, pour ceux qui aiment le wheeling, elle se lève, c'est magique. Parce que j'ai vu plein de posts où ils disaient oui, mais il dira elle se lève pas la moto, c'est dur. Non, les gars, elle se lève. Il faut juste enlever le contrôle, là, je sais pas comment il s'appelle. Et c'est parti, elle se lève. Bon après vous attendez pas cabrer 100 ans, hein, parce que vous faites une, deux et plus de patate, elle descend. Hein. À part si vous êtes un monstre de l'équilibre, vous restez qu'en une, mais bon. Faut que vous restez entre 30 et 50 quoi. Bon après j'ai pas assez d'expérience en wheeling pour confirmer mes dires, mais bon. D'après ce que moi j'ai fait, c'était ça. Mais franchement vous en faites ce que vous voulez de la moto, mais vraiment ce que vous en voulez. J'ai pas sorti du virage, Nina.